gentlemen, it's your boy Kya. It's your boy Pongiswe. En ons is vandag in the strand en die strand. Tussen Makassa en die strand. Wat is die verskil van die twee? Een is zijn naam is niet langer. En die ene breinsand. En een is Makassa. Pitsand. Ladies and gentlemen, die meisie wat ons nou gaan kry is in die achtergrond. En sy is sag op die oor, hard op die tong. Ja! Grof op die maag. Sterk in die mond. Pijn op die... Ik heb hij beamen gewoon. Jij! Maar zij is hier, zij is op Kabas. En no one other than Maso! Baie dankie. Kom eens wat jou uit. Hoe gaan het? Nice to meet you in English. Ik was zo luchtjes toe, maar van het willen die mensen met hij warmte van die baaspoel. Maasen, van waar is die oorspronkelijk? Ik is van die strand. Alleen wat van die strand, je altijd in die strand. Jij is die heel eerste artiest wat ooit is van die strand. Heel eerste. Dat is geschiedenis. Dat is het wel in die presse is nou op jou. Van zij represent nou die strand. Onthou die man wat is nog geskiet van die eerste rivier. Hij komt onder klomp mannen wat op hulle schouders gehad het. Maar die hele strand is nou op ons schouders. Hoe jij nog gaan rap is hoe ons nou die strand gaan associëren. Ons gaan nou denken, oké, strand klinkt zo. So, hoe lang doen ze dit nou? Ja, ik doe het nou zeker 10 jaar. Ja. Vanaf na school, straight aan muziek gegaan, ik doe het nou al. En je zang en rap? Ik zang en rap. Ponga is misschien baie up-to-date met social media. Die is baie courant en zo. Als je nou iets vraagt wat in die courant is, hij is onmiddellijk. Maar hij weet niet van jou wat ook een award gewonnen heeft van beste rapper of the year. Ik heb hem gebekt. Heb je hem gebekt? Dat was laatst jaar geweest. Die was aan die begin. Aan die begin van 2024. Yes. Beste rapper, vertel voor ons van dit. Oké, so ik het is geweten, ik was genomineerd, om eerlijk te wezen, nee. Toen hulle me gesê het, dus ik like, ja, dit is nou iets wat ik nog glad niet verwacht had. En mensen het voor mij nog gewoud. Ja. Gaan ik nou naar die awards? Die was like, oké, dit is mijn eerste awardshow, dus great om aan te weten. Mijn naam was... Wat is awardshow was het geweest? Het was Look at God Music Awards. Nice. En wat zo betere awards is als Look at God. Exactly. Ik kan niet horen als dat ik Nee, niet BET of van hulle look niet at God. Hulle look at BET. But look at God. Kijk wat het God gaat doen voor jou met die award. Ja, dat was voor mij amazing toen hulle mijn naam roep. Ik was like, dat is ik. Dat is jij. En dat was voor mij amazing om het te krijgen. Ik ga niet vullen. En inspiratie, enige artist, Afrikaans of Engels in Zuid-Afrika, nou, je local talent, wat inspire jou? Ja, Big B. Een van mijn favorites. Je hebt onlangs nou de naam ook zo. Yes. Ik wou altijd samen weken, ik hou van zijn charisma, hoe hij zijn dingen doet. Hij is baie real, hij is baie transparant. Ik ga niet zeggen zelfs op als sociaal en zo. Weet je, na Big B's interview op Kabas, heeft hij nog een video gemaakt waar hij ons niet voor ons dankje ziet. Ja, hij ook nog niet hij dan upload. Maar het is een lang video waar je niet dankje ziet. Dat is hoe Big B is. En dat is richtig hoe hij is. En ik heb die baie artists wat ik nog... Ja, dat is verstaan. Big B is definitief een van hulle. En om eerlijk te wezen, ik heb die baie Afrikaans muziek. Ik heb maar nou eerst recently begin. Je is meer in Engels? Ik is meer in Engels. Oké, dat is waar Ponga aankomt. Ponga is ook Engels, dus ik moet zijn eerste keer. Zo, hij gaat veel vragen in Engels. Indeed. So, listen carefully. Die hebben als zo begonnen met z'n weer. Listen carefully. What is the one thing in your music career? It's been 10 years. Yeah. What is the one thing that fuels you, that keeps you going, that gives you that motivation and energy to go on every single day and do your thing? Yes, ma'am. Okay, so my motivation basically is just it's myself and knowing I'm doing better every single day and wanting to be better, and for the fact that I know I've had this dream for 10 years. Imagine I stop it now. And I mean, God didn't bring me this far to just bring me this far. So I motivate myself daily. It's hard, but that is why I do what I do. And to conclude, look at God. Look at God. Ladies and gentlemen, on Afrikaans.
Yo, nee, ik het daar zo lekker gemakkelijk gevoel, man. Serieus, jy het me so hoor. Ik het het type 80% in Engels gekry, hoor. Hy 20% was ons net dinges is opstel, hy is Compre, ja, ek is goed in opstel en hy is liedjie. Ek kan jou nie van liedjie. verbeeldingsstories. Silence in the background, baby. Kom squeeze in hier, kom stikken, kom dear. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, say. Ja. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ja. Sy by daai deur kom nou neem. Klip uit hier. Silent. Silence. Ja. Kijk wel lekker die buiten die government gee jy so stuk in die straat. Sommige ouers gaan leeg geslaap, geblik in die ane. Dan gee jy fok met 'n folie, is kinders se skiet verskillende kante. Al wat is sien is korrupsie, geweld, die motorkoerante. Ja, kan nou gelyk, maar moet as skiet oor kyk vir 'n kyk. Call it neglection is not a bait, and never because I'll be a safe. Cause I get bored and kids their ways. Maar say fast get you to a place. Nou sit as jy in 'n stuk in 'n place. Kinders confused, gefriendship safe and no. Nou sê ek punt op die straat verliefde. Ze druk in die drugs, ze druk in die wijn, dis alles een ziekte. Ze krom in die brein, ze krap in die vaas, ik hoef te verbieden. Maar als je niks wil doen, je gaat het aan over weken. Ja, kijk hoe lekker die buiten die government gee is, nie stuk in de straten. Mami sy kyk aan 'n crew en sy wou mama stuk in 'n plate, almal 'n klompie vrate. Ons mense was stuk aan die grate. Die tronke is vol van almal die laities, almal op soek like 'n vader. Oh no, jou kop word gepas en sy kyk in sy rigting. Hy ken nou hy koop alles op aan nou saam so hy sien dit soos ligte. Kom maak maar 'n draai op 'n ander dag, maybe by then is hy nugter. Hy kyk in na sy laities, sê dat hy tipe van gister. Die government weet nou presies wat hy doen, sit die alles nou saam om mekaar te vermoor. Hoe kan sy hate op die mense? Ons finies mekaar net soos cancer. Hoe kan sy hate op jou eie? Sy wil het hê, maar sy weet die syne. Nobody is coming to save you. Save yourself, since I ain't your savior. Kijk hoe lekker die buiten die government gee is, stuk in die straten. Hey. Sommige ouers gaan leeg geslaap, geblik in die ane. Dan gee jy fok met 'n folie, is kinders se skiet verskillende kante. Al wat is sien is korrupsie, geweld, die motorkoerante. Kijk hoe lekker die buiten die government gee is, stuk in die straten. Sommige ouers gaan leeg geslaap, geblik in die ane. Dan gee jy fok met 'n folie, is kinders se skiet verskillende kante. Al wat is sien is korrupsie, geweld, die motorkoerante. Sommige ouers gaan leeg geslaap, geblik in die ane. Dan gee jy fok met 'n folie, is kinders se skiet verskillende kante. Al wat is sien is korrupsie, geweld, die motorkoerante. That was